Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uêñ kơ lăn ƀet lăn, lăng kơ čăm gru mơsa. Mông anai kơmơi kơ lŏm abih bang met wa ană čang ƀuôn sang khăp ing. Mơnit anai mơi kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê tơlơi video kơ mơi mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Hmâo ayŏng adơi đăm pha ri kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ngă tŭ yua ngă pĭ pet kơ ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn met wa, hiư̆m pă lĕ, tơlơi anai kơ̆t ñu kiăng prai, kơ̆t ñu tui gưt, tui pơdjai, tui wai, tui ngă sat ană ƀuôn sang ta. Ih alah, ih ƀu kơ hmâo ƀu ƀơ̆ng ñu lĕ mă ih pơtô, ih alah. Ñu yơh. Lười biếng đòi công an ñu lĕ ƀuh yơh. Pơ ta ngă hma laih. Čŏng tlê ñu mă krư̆ phá rừng ñu lĕ. Pơ hma ih đăp năng laih klă laih hma ih. Hiư̆m pă. Ih pla pơi čăt đĭ pih jơ̆ puč čih. Hiư̆m pă tơlơi kơđi anai met wa. Hiư̆m pă lĕ ƀơi lĕ ta kiăng hơdip hăng ta Yuan dơ̆ng ñu hmâo hiam klă hăng ta lĕ. Ta hăng ñu hăng djơ̆ lĕ. Ñu ƀah ñu dŏ lĕ nanao ta hăng ñu ayŏng adơi. Anh em ruột thịt ñu, ñu lĕ. 54 anh em dân tộc ñu. Sĭt hmâo dân tộc ta ñu, hiư̆m anh em ta ñu. Ñu người Kinh ñu, hĭ thâo djơ̆ hăng ñu. Tơlơi ta ñu kăn thâo lĕ mơ̆. Ta đôč thâo tơlơi ñu, ta khăp kơ ñu. Tơdah ñu khăp kơ ta, ñu hrăm mĭt tơlơi ta, yua ñu ƀu khăp kơ ta, anŭn ñu ƀu hrăm tơlơi ta ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭng kơmơi kiăng brơi ih lăng tơlơi video rup anai, ƀơi kiăng anai lĕ hiư̆m pă ih ƀuh. Laih dơ̆ng gơ̆ pla, pơblang, pui pơblang kơ mơ̆. Ngă hma, mă hma kơ mơ̆. Dŏ sang lŏn sang, mă lŏn sang, mơ̆ hiư̆m pă ta kiăng hơdip ƀă. Anŭn mơi ƀuh kơ tơlơi anai mơi rơngot ruă pran jua mă. Lu mơnuih ană ƀuôn sang tơm rơbăn tơm rơbâo kơ mơnuih ƀu hmâo pô hlơi ôh khĭn pơkơdơ̆ng đĭ. Huĭ kơ djai lĕ, huĭ kơ tơnap, huĭ kơ dleh. Hiư̆m pă arăng mă lŏn anai huĭ dleh huĭ djai mơ̆. Arăng mă hĭ asơi ƀơi tơngan ih. Pla asơi ƀơi tơngan ih. Mă hĭ lŏn ih ƀơi ih thâo pi ƀơ̆ng. Hiam ih mơak, hiam ih tui pơdơ̆ng hơdai ču. Yua anŭn hơdră mơi pơdah lăm ƀơi mơi brơi kiăng ta ih thâo ƀuh klă, thâo pơñen. Mơi ruê dah ruê ƀah ƀu hmâo rup ôh, mơi lĕ mă đôč tơ̆n. Dleh mơ̆. Yua kơ lĕ, ană mơnuih ta lĕ, ƀing mŭt asâo Yuan. Gih hĭ tui mă ƀing ñu, ƀing mă lư dŏ ƀlŏr đôč ñu lĕ, tui hiăp mă đôč ñu lĕ. Gơ̆t hmâo tơ anŭn, Việt Nam ta mơak laih. Tơlơi ƀu ƀơ̆ng hmâo tơ yô laih. Mdrŏng laih, đĭ piar laih ñu. Xã hội văn minh laih ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơi brơi ih lăng rup met wa, video. Kah anih ƀuôn sŏm, bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ih kăp lăng tơlơi video anai. Ai năng anai Lâm Trường buč lih mdiao anŭn, hơčô gơ̆m ta Lâm Trường anai ngă ta. Ƀuh yơh met wa. Năng, năng ngă gah huă lih video. Yơh. Anŭn kơ mtrang ƀai hŏ, kiăng rõ ràng hŏ. Lŏn anai ngă sui thun yơh, lŏn anai anŭn. Mă kơ arăng kơ huă lih anŭn, sa čô gơ̆ mơ̆n ta arăng ngă ta. Anŭn, anŭn. Lăng met wa, kơ tơlơi anai djơ̆ mơ̆ hă. Mơak mơ̆, tơlơi anai ƀuh kơ ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta. Tơm mĭt pôl đaŏ ta mơ̆, ñu ƀu kiăng ôh. Ñu anai anŭn. Lâm Trường buč lih mdiao yơh, blang anŭn. Ƀuh ta kơ ƀu ƀơ̆ng ôh, prăk kơ ta kơ kla nhà nước anai, ta đom nhà nước. Ƀuh hĭ anai. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang krông djuai mơnuih kơ ană ƀuôn sang ta lĕ hơdip ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Ƀu hmâo tơlơi mơak sa mơta lơkơt ôh. Anŭn yơh video anai lĕ brơi pơdah brơi kơ ană ƀuôn sang, met wa khua mduôn, ta thâo klă ƀuh pơñen ană mơ̆n. Hlơi hmâo amĭ ama, ană biă dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh, brơi ih ƀuh klă tơlơi video anai. Ih mơak mơ̆. Ră anai ñu buč pơblang ană ƀuôn sang ta, ayŏng adơi iâu gah. Mơgi lĕ ñu buč pơblang čăm biêng mơ̆ ană ih pô hiư̆m pă. Ih mơak mơ̆. Yua anŭn yơh, abih bang prăk ƀơi brơi ih ƀuh rup anai video anai. Tơlơi hơdip ta lăn kơ tơ kiăng mơak ayŏng adơi. Tơdah ta ƀu ngă ôh. Tơdah ta ƀu pơdơ̆ng ôh. Tơdah ta ƀu hmâo hil ôh. Hiư̆m pă lĕ, hiư̆m pă tơlơi hơdip ta. Mơnuih ƀu jing, anai yơh. Mơnam ƀu jing, pui mơnŭ kăn jing. Hlô mơnơ̆ng kơ thâo khăp mơ̆ kơ ană biă kơ. Ƀai čai kơ ană mơnuih. Yua kơ tơlơi ta ƀu dưi ngă. Yua anŭn yơh. Ră anai mơi ƀuh brơi ih ƀuh video anai abih bang ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi pơmĭn. Thâo krăn, Yuan ƀu hmâo pô hiam ôh. Tơdah ñu lĕ ñu hiam, ñu iâu amĭ, iâu ama, brơi prăk, brơi dêh. Tơlơi anŭn ñu plư kiăng pơdjai đôč. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ñu ƀu hmâo tơlơi khăp sa mơta lơkơt ôh. Ană ñu pô ñu sĭ mơ̆. Ană ñu pô hĭ ñu ƀơ̆ng mơ̆. Ih thâo mơ̆ ană ñu pô ñu ƀơ̆ng hiư̆m pă. Ană anet hiư̆m pă, ñu tram ñu tơpai lĕ ñu lĕ ƀuh yơh. Lĕ ană ñu sĭ djăp plơi, rơnŭk thun thun čuh mia lu mơ̆ sĭ. Phrâo anai ta thâo sĭ tơ mơ̆. Jrai ră anai lăi abih yơh, đa thâo sĭ ană mơ̆ Jrai ră anai. Kiăng tơ Yuan tô, ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀu ƀuh ôh, kơ tơlơi anai ta lĕ klă jrưng, abih bang ta Yuan ôh mơ̆ klă jrưng ta ôh. Klă jrưng ta sĭ plư sĭ djai ta đôč met wa ah, ayŏng adơi. Anŭn anai mơi brơi ih ƀuh video anai ruă ruai mơi ruă pran jua biă mă. Ñu ăt brơi ta ƀuh ƀơ̆ng anai. Ƀuh yơh, anai. Năng năm pơ anai nao blang nao, đô anai nao. Ai lăk ƀuh. Ai lăk ƀuh anai nao. Lăng lĕ ruă pran jua mă wơ̆t ră mă, ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu ta hmâo đom nơ̆ng nhà nước, kơ nhà nước, ñu ngă tơ anai kah. Ih ta hmâo pla trăk kơ nhà nước ôh. Ñu pă. Ñu mă lŏn ñu. Dih hĭn ƀơi anăp ñu yơh, pơ̆n pô ñu, pô. Yuan anŭn mơneč Yuan, ih thâo laih mơneč Yuan met wa. Ñu či mă lŏn ih tăm lĕ ñu ƀu dưi ngă ôh. Hiư̆m pă. Yua ih dŏ pla blang lŏn ih hmâo ñu ih tla đom nư ñu hmâo. Hiư̆m pă ñu thâo pơ blang ih hlâo dêh ih tla nư ƀing kơnuk kơna ñu djăp yơh. Ñu iâu nhà nước anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă ñu ƀuh pơ blang ih giăm či puč laih, ƀôdah hiư̆m pă. Mơ̆ng anah kơ tăm ñu puč puč pih anai yơh. Puč puč pih anai ñu ih hmâo anai thu lĕ ih puč anai kiăng tla kơ kơnuk kơna lĕ hmâo dah. Mơ̆ng ih hmâo ta tla pơ blang, pơ blang, pơ plom ih hiư̆m pă. Abih lĕ anai, ƀuh ñu brơi kiăng hră, brơi tla gơ̆p lŏn anai prăk yơh, prăk nhà nước yơh. Ƀuh pơ ih hmâo prăk nhà nước hiư̆m pă, ih hmâo prăk tla ñu hiư̆m pă. Mă lŏn ih. Ƀuh ñu, kơ hơi ñu anŭn. Tơdah lĕ hiư̆m lĕ ih mă lŏn ñu lĕ, ñu lĕ ñu đom nơ̆ng kâo. Kâo có quyền kâo mă. Tơdah ñu tla nơ̆ng kâo brơi kơ lĕ lŏn. Pơ pă ih hmâo pla blang, pơ blang ih ñu tơpui hĭ laih. Ih ƀuh yơh. Mơneč anŭn anai cộng sản ngă kơ ta ră anai. Lu kơ anih huyện Ia Grai, kơ Đăk Kơ, hmâo ră anai, ñu ƀu dưi plư amĭ ama kơ ta. Amĭ ama kơ thâo tơlơi krăn tơlơi đaŏ. Lŏn hmâo, hmâo hiư̆m pă, ñu plư ană dăm, ană dra kơ. Brơi anai ñu ƀơ̆ng, brơi tlư plư hiư̆m pă, tlŏ ma túy. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng kiăng rơdêh hiam mơ̆n. Rơdêh anŭn 100 triệu dih rơdêh. 50 triệu dih, 50 triệu dih rơdêh, pô rơdêh anŭn. Hmâo rơdêh anŭn kah thâo mă bruă lĕ. Dah điện thoại kiăng iPhone. Ih ƀuh yơh. Pơ amĭ ama. Pơkĕt amĭ ama anai hiư̆m pă, amĭ ama ƀu thâo anŭn ngă ruă kơ hlâo yơh. Pơ kơnh sĭ hĭ lŏn. Sĭ lŏn ñu đĭ rơdêh anai hiư̆m pă. Tăp năng tơl hĭ djai hĭ mơ̆ ană anŭn. Laih dơ̆ng lŏn anai hiư̆m pă, lŏn anai kơ Yuan mơ̆ mă. Hơnai lu djăp anih djăp plơi ñu plư hơnai. Ñu kiăng ñu lĕ, mơi hmâo čuă mă đôč ôh lŏn. Mơi blơi soh lŏn ƀing Jrai Tây Nguyên mơi blơi ñu lĕ. Anai hmâo hră. Kơ blơi mơ̆ mơneč tơ ñu ngă. Tơdah hmâo mơneč ƀing ñu ngă ta ƀu hmâo sĭ lŏn ôh met wa. Mơneč ñu lu biă mă. Yuan hlơi ană dăm ană dra plơi pla ta hơnai lĕ ƀu thâo hluh brơi pơñen. Ih brơi amĭ ih sĭ ih lŏn, blơi pơdeh ih, blơi điện thoại iPhone ih. Pơ tơl dŏ ung, dŏ rơkơi hiư̆m pă. Dŏ pơ anai hiư̆m pă lŏn pă ngă. Ih ƀuh yơh. Kơ lĕ ƀuh amĭ ama kơnăp hmâo, yua kơ ta pô sa luč. Yua tơ amĭ ama ta hlâo ñu khăp đơi kơ ană biă anŭn tơl ñu sĭ lŏn ñu khăp biă mă. Sĭ hĭ lŏn dŏ mơ̆ sao ih lŏn tăn, sĭ hĭ. Blơi hĭ rơdêh, blơi điện thoại. Pơ blơi điện thoại pơ ñu dŏ hĭ pơ anai lŏn pă mơ̆ ngă, ngă mă. Kơ ñu hil amĭ ama dơ̆ng. Yua anŭn yơh ană tring ƀôn sang, ană mơnuih tơlơi. Mơneč anŭn mơneč Yuan, ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ta pô ôh mơneč anŭn, yơh dêh. Mơi ƀuh klă tơlơi anai. Anŭn mơi brơi ih ƀuh video anai ruai, đốt video dơ̆ng met wa. Ñu hia tăm gĕt tăm tơlơi ƀing ñu lĕ yơh, anai. Lĕ ñu lĕ dua klâo hrơi tơ̆ng ñu rai buč anŭn, anai dua klâo hrơi ñu rai buč anŭn. Dua klâo hrơi ñu rai buč anŭn. Anai gŏp mĕ mơi rai, mơi rai anai ƀuh ñu buč lĕ tăk piăk anŭn. Ƀing gui blang kơ hlăk anai, anai mơi ƀuh. Anai, anŭn ñu phá kinh tế anai, ta kơ buih ƀơ̆ng anai. Thâo buih ƀơ̆ng ta. Kiăng pă ta kơ buih tơ̆ng pơn. Năng anai pơn anai. Ƀuh yơh pơn anai, lŏn ala, ƀuh anai ƀôn sang ta. Ƀing hua ngă kah hua lĕ năng kơ čơnang truh, pơ hua mă ƀen, mă ƀen đưm tơ ñu ngă lơ̆m trương mơ̆n lah, ƀing duă ñu mơ̆n lah. Mă ƀen hua ñu, ñu duă ƀing ñu, ñu ngă lơ̆m trương dih, anai tơlơi ñu hmâo ngă lơ̆m trương ta. Ƀing ñu jah kơ tih ñu, năng kơ pơpai lah, truh đang blang mă ƀen mơ̆n yơh. Lăng ih mơi wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi rơngot ruă pran jua mă ƀuh tơlơi Yuan ngă ta. Anŭn tơdah ta hmâo pơkơdơ̆ng, ta hmâo pơngă, hiư̆m pă ta thâo jing. Anŭn brơi ƀing khĭn pơkơdơ̆ng, ƀing gih khĭn ngă, ƀing gih khĭn puăi, khĭn ngă hră ñu. Nao mơ̆ng xã truh pơ huyện, nao huyện truh pơ tỉnh, tỉnh nao truh trung ương. Brơi ngă, brơi ngă ƀing nuih mơ̆ yơh, anai, nah, čô, anai, arăng buč brơi dah. Ƀuh yơh, mơi wa. Čô, hua ƀơi anai, anai. Kơ arăng ngă brơi, brơi tŭm thŭn anai ta. Ƀiă hmâo 10 thŭn yơh ƀing ñu ngă anai. Anŭn gơ̆ lĕ ha thŭn yơh hmâo ngă. Anŭn gơ̆ lĕ ngă anai ôh lĕ brơi ta. Lĕ hơdar ih ƀuh hoang một năm anai ñu lĕ, ha thŭn ñu lĕ. Ƀing anai anai. Blang anai klŏng anai mơ̆. Ơ, mĭ wơ̆t. Anai kơ trang hua ƀing gŏp ñu, gŏp ñu hua, gŏp ñu yơh. Anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai mơi bơni kơ abih bang, ană tring, plơi pla khăp ing, mơ̆ng anai, Jrai New Free, Dega News, kiăng mơčih hăng tơlơi ruă ruê. Ƀing ih ƀuh laih kơ tơlơi hơdip Yuan ngă kơ ană ƀôn sang ta. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. Kơ hŏk ăk ƀing kăp lăng, kah pha lu mơnuih ƀing ƀuh kơ tơlơi Yuan ngă sat. Ƀing pet, pui blang, pui glŏm, hĭ pui blang ană ƀôn sang mơ̆ng rơña Dega ta. Bơni abih bang ayŏng adơi ah. Yua arăng blang anŭn, hă, čô ñu ta arăng pui lăng anŭn.